Тайп-тайпарча тхох пхьешаш доацаргаш хьаэш, таро ладар йолча наха сагӀийна уж дӀаекъаш хьайоагӀа тха аргӀанарча сюжета турпалхо Мержой ПӀаьтмат. Из болх цо лелабу 40 шу да. ПӀаьтмата ше 109 шу даьнна, из декхар шийна тӀаийцача хана денз эзар сов болча нахага дӀакхаьчад ПӀаьтмата кулга беркат. Йоккхача сага фусаме яха хилар МутӀалнаькъан Жансари. Цунга да дош. 109 шу даьнна дале а, хьинарий къахьегаш тхан духар тегаш я Мержой ПӀаьтмат. 40 шу да цо таро ладар йолча дезалашта дӀаекъа. Цу юкъа эзар сов болча наха гӀо даьд цо цу гӀирсаца. Бакъда совгӀаташ царна кхаьча а эц, дезалера хӀара сагага ПӀаьтмата говзача кулгашца тега пхьешаш доацарг. ДӀаезаш дукха ба, яягӀаш дукха ба. Москве къаьстай, Павлодар дукха къаьстай. БӀаьннел тӀа мет-мет дӀахьаяьннай. ДӀа са децӀер гӀалмасар мел вар тӀаювхаш ва. Керда духар тега яьлча, моллагӀча дезалашта из дӀайха совгӀат дӀакхаьчадац дохк йоаккхача саго. Хьалха санна бӀаргашта хӀама гуш ца хиларах, кӀира ха йода хӀанз цхьа пхьешаш доацарг тегаш, хӀаьта хьалха ши ди далехь йоалаш хиннай из. Дикка ха йода хӀанз. ХӀанз дикка ха йода. Сай могаш-маьрша давлени йийла со. Давлени айелча а йола, корта лазабаьлча а йола. Нагахь сай чам болча хана нагахь хьаэц, хӀанз кӀезига я. Хьалха йора. Дийнахьа, пхи дийнахьа яь йоалаш. Эхь, сарралца цӀагӀа хьежа кӀаьд ца луш хьайора. БӀарга ма гора дика. ХӀама тегара говзал ший виӀий-виӀий сесага хьийхай ПӀаьтмата. Йоккха саг кӀаьдъелча, из болх дӀахо дӀахьоллуьйбац. ДӀахьоэцаш дегӀабоалабу цар шоай кхоллам. Этой вязке меня научила нани. В свободное время я ей помогаю. У меня, конечно, мало его бывает времени, но я стараюсь ей помогать. Это как бы более простой способ. Это она сама придумала. Её может даже любой вот, да, человек, который может держать спицы в руках, научиться легко очень. БархӀ дезалхо кхеваьв ПӀаьтмата, цар 18 бер да. 25 виӀий-виӀий дезал ба, царех ворхӀ саг ва тахан. ВиӀий-виӀий йоӀ я Мержой Амнат. Шийга мукъа мел йола ха йоккхача сагаца яккха хьож из. Цо доаккхал ду цун хьинарах а, зӀамагӀчарна цо мерзбеча къахьегамах а. ТӀехьагӀа из говзал Ӏомаяь, таро дика йоацача наха иштта гӀо де лаьрхӀ Амната. Я бы хотелось научиться, как и она, она помогает, ну, раздаёт все свои жилетки, дарит людям, всем, кто сюда заходит, она дарит свои жилетки, вот. Она связала более 1000 жилеток и раздала их всем. Её жилетки и в Европе, и в Бельгии, и в Москве, и в Казахстане, везде. Тахан цхьаккха хьовзам боацаш махача тай дӀачутовлача нийскхачарах майрра доаккхал де йиш йолаш я йоккха саг ПӀаьтмат. Наха гӀо де, цар дог гӀоздаккха ший лоӀам хиларах Дала дика могашал еннай сона, йоах цо. Сона хоза мишта хет хой, еза-еза шоай дӀаийцача хоза хет сона. ЧӀоагӀа еза-еза, дийча болаш, дийхьа йолаш. Хьанчул тӀехьагӀа ма хулла дукхагӀа пхьешаш доацаргаш тега, уж дӀа ца кхаьчача наьха дегаш гӀоздаккха лаьрхӀ йоккхача саго. Цунца цхьана наьха дегашка хьехалар йита тарлу цо. МутӀалнаькъан Жансари, ТӀумнаькъан Светлана, Гайтнаькъан Зураб, «Керда хоамаш».